Anggimu ilega-lega tutur ima nala fasahaton sinamo nagodangi songon buluni buruta pasahaton naima tuhamu ido akadamang na tua-tua pabutu patuduhon bahwa natoho hida tisada boru molo adong akaulani buruta do helat tahun hamu ma dijolo mana kami dijolo hamu dipudi sebaliknya mulu hamu dijolo haima dipudi posohan nami apara tido liga tutur mula songon dia bion sinam ono gudangi tuar ni burut tahun gabi ma ulima rohani aparaku songon ima agak tabai ba jadi poca tami ma anop tabain oke mulai tema pasap tujuh ma ba gabi marhite di ulota di bagasan tikyon gabi ma para tido iya hamu penakaning manukun tang pola nagabi hampi manukun iya hamu tutu nunga tak kasih pabahu margamuna di suku kamuna kaning ima apala pamoron nami di bagasan tiko tutu sian hami titim marakup marapara nama hita imana rohamu hahanami ima marga nenggolan di sadauleon hita tutu hita marapara ma di bagasan tikyon jadi berhita para nami song-songoni inata sori pada nong pinasa tamu tu hami tu anggia ma tujulan niarion di sada ulau kita ya hamu di jolo hami madipudi nang songoni sibalik ngatutu ya hami tutu di jolo hamu madipudi asa dabo matutu songon hata nis tua nama dog asa tapulun sibagading mainna toho di gijang pangeringan horas mahita jala gabe tu marsugot taduan ala natakas dohita gabe marsi pairing-ringan jadi suang-songon ima di naborunami lainami di bagasan tikyon nunga di wak kamu apara nami ima na pasahaton ima sinamot nang pinasa muna tu apara nami di bagasan tikyon tutu naboru pajang bau murmu lamu tu hipas nama hamu lamu tu pepeng nama hamu sarumatua ia lekon nomor 2 nama rangono nake si nomor 2 lau nomor rumah tangga jadi tongma pasahaton nami merhite atani pasa na tuan nama dokon asa hador haduka tanggo togo ni horbu tali pasa tanggo tugu ni horbo tujulan nyarion na borokku terlububi masatu pinoparmu tepeng mahosar matua satu nomor nini sahab matu nomor nono jadi dohonokku sotik jo di leku pengantin doh di botokku tujuh sote jadi ima rikot ni ada batakon di hita saluhu na le nungaro ala oma ngaro aka keluarga jalan nungaro si matuam ima hami di bagasa tikko marapara jadi diho terlubo mimazo di leku le di bagasan tikyon sahak ma pajang umur ma satu keluarga na bahagia ma tujulan nerion jadi arong sidohonokku sawati tu nyon di botokon boru nenggulanon malah jadi di bagasan tikyon nunga robe na tua-tua muna madapotok kami bahwa hami sisa da boru do ima hami titi marakup apala tulang ni ima perhangalungulum di bagasan tikyon jadi manang nasongo dia pe boru manang na boru da HP idokon ikut do boru ni tulak sonari boru nenggola di jolo nami naik maho boru hobing akai boru dah akai tora jadi adong pesaku sotik moro nung mulak kabuto pangaratuan dalam komunikasi di bahasa sonari tang pola nagabe maulbe alai hola noddo nido si borong-borong 2 hariara hutani tulang ni manang na tulang ni amongmu jadi molo dodo di begasar roham nang pejonok dode alem molo di begasar rohabbo ito naikon di haula putiho sarupa hami sada ama sada boru di begasan tikyon jonok de hariara silawan apala tulang apala hutani tulang ni nyon lekon ito dah jadi mulai tema sama ya nong di bagasan tikyon tutu nunggai jalu hambe sinamo ni boru nami di bahasa tamu palia semadu tu molotung hatana parwaku di kamu nakan siwe muna pasata songot tuhami mulai tema bodeng gak dipakai hamu pasata tamu tuhami sebahagian
Jadi asasa ma songon hata ni dua tu nama dokon asasa mesulu sa matubatian. Lunga sahat tamu di hamuna nami terluwe di hamu para nami marga nenggolan. Asa di bagasan tikko tujulan nerion sahab meta horas jala gabian butima. Gabi. Jadi urutan nama apa sidoli hitam apa jam musik. Abang para musik nami. Sabina amang raja bolon, sabina ina ikan sari para, sabina hamuna, otak sahuta, naratu pesta uju, dia namio, nunga udur behami dohor parboruan, mandaput kamu tulang di pangolio, kalau kasah. Nalau pasah turus pacabot tu hula-hula nenggolan. Baik kamu mah musik naho partusi.
keluarga Sanibar nadong di Siborong-borongon. Mi sian nasugot sahak tu sadari. Tung retado hamu sude keluarga Sanibar imana mazalo pasu-pasu parumai muna do anak muna sia zoroni tuhatai. So ndok ni tua marohonon tapulak ni sebagat ding mai dulu di pangiringan. Horas mahamu na marhama ranggi alamahu marsi pangiringan. Matutu. Ido diho na baru di bagasan sadarion. Yari na uli, yari na dengganon. Mauliata ma tadokko perjolo tua mata perdengga basai ala di lehor do hita hahi pason jadari ngiring do hita saat dutikion. Dina mazalo pemasa-masuon parumaimmu do anakmu manang laikku manak kelakku manang burukku sajulun nak turuni tuani. Sai itu pak debata mahita di bagasak kaki pason. Jadi di son na baru rodo hami keluarga nenggolan siap pulo samose nai pasahaton ulos pasamot asa samok masude pasarjan na baruku tu sude pino parmu na dong di jolom meng nepe ipangaratuan. Jadi sondok ni situ tua marahonon na baru ador halupang matogu-togu ni lobu ador hati ma togu-togu ni horbo sai saur matua ma na boruku itogu-togu pahopu saha tuna saur matua sida betua ma perlinggoman di Siboro amat tade ba ma sidot tua tong mahita di paroro. Sahat ni solu, sahat matu bortean. Bupa sahat kami na boru, ulos pasamoton, ulos na denggaron, ulos na hapal, ubos na rabon, gazang na umur na borukku. Botima. Ikasongoni na mamang ide mo, demengi. Sa lihat tapi tahu ide mamang pasamoton. Siga cara buo, pasal aku matu oleh silaso, pasal aku matu itu pinari bo. Wangi doa Tuhan, mari hite ulas pasal moto. Agi atai pasti pasjala horas, tak pengen sarwa tua hitao. Anak biru gaga behelaku, baru kinung gaga beparuanmu, masih acuan hidari akara hurang, bature hidari akara hurang dengar. Apa sih bersalisian, tahu lahon maholong nasihat Tuhan, tahu maholong nama siha holongan, rapat tudur hita turun turuan. Ora. Pasahaton ulos ni helanami. Asabe kau makodang nauri kodang naringgani.
Doto itu baru. Malah tema tado tutuhani ngasau beto nasi nakak nirawata nasa lilingon moloroh tu jabu bohado itu adigama pestai seido usukut de botokku dia rinaulina dengan not itu doto lae ngai jalo de patabe tangiang tak mau lihat mah itu hatta dihole tuh hola sada gambaran do nabuli anokku tuhamuna asa bohama asa denggan par rumah tangga muna molo adong do berdasarkan penelitian oleh kantor BKKBN hasilnya dari 60 juta penduduk yang mereka lakukan survei di luar penduduk DKI hasilnya parjolo adong hasilnya si tunamar rumah tangga bahwa dalam 53% ada hasilnya bahwa keluarga itu tidak bahagia. Nah kedua, di bagas rumah tanggai adong survei hasida madokon 400 keluarga ada perceraian. Nah hudok isi dang nagabe so bahagia rumah tanggamu dang nagabe marsirak kamuna so sinirang ni hamatean nah hudok bohama mindset muna pola pikir muna molo dungmar rumah tangga berarti sisada sibuk mahamuna, sisada pakilala. Ibaratnya molo di bagasan tubuh dalam tubuh ini, kalau sakit ibu jari, semua akan merasakan. Molo di dalam rumah tangga muna, mola dongdo akka akka sitaunun akkala seniruha. Sisada sitaunun mahamuna, sisada lasniroha, sisada di nasolas niroha. Jadi tabana muse nakin hulakom mahatani perditai di hamuna dua ada perbedaan, pasti ada perbedaan. Nah perbedaan non unang madebek kamu naun jadi hambatan. Bek kamu mau jadi kelebihan anakin aido perdita kanan kiri tugasnya berbeda suami istri tugasnya berbeda bohama hamuna asa sadalan masya bina mina mahamuna song lapak ningaul masih tukul-tukulan mahamu song suhadirubia jadi tarsongonima saotik gambaran boi hupasaha tuhamuna lae doto ibotoku baru itu hasian ala dawojono dohamuna di Indonesia Timur jadi nang pedawjono kita
zaman teknologi osongonari bodi tagabe tuno dakani arirang maninna ya itongani alaman todi muma marsigonggoman bada muma nasoras kirang tubuh mahariara di kolang ni huta tubuh anak muna do burung sangap do namar tua Madutu. hak sak ni soluma nunga sahak songanari hamu di pasu-pasu tu hatanakin marhita-hita na posonai sahak mamu tu banggabian sahak matu parporasan Madutu. Siang Tuhari di garejai berhat maho baru rapong helaki Dina dua gaber sadar Oke, betul ini. Oke, no boros bir. Maka apa yang dipersatukan Tuhan tidak akan bisa dipisah oleh manusia kecuali oleh mau. Bye. Congratulations, selamat menempuh hidup baru. Jadilah keluarga Kristen yang menjadi panutan. Manggo ya ketiga tem baru sekali madok madar nilai. Madar hela tobaran nilai. Asadong benar nilai, jelapakan nilai, lemok kobasi, akaparadatan. Terlumobi di pada data di nadong di hula-hula muna. Horas mak, song lima. Oke. Penasaran itu hari bungso sirangori bos maroha inang parumi rokapu gabe saur batua bos maroha inang parumi dongaku gabe saur batua
Gabi. Jadi gabi memang baru. Udah memang baru mau saya tu dia matar sana. Jetar songono mania tulak. Gabi. Asau nang marhe hijak nian helado borumuna. Molo ulus nata hatai sisap busa dah boy non dipudi. Jadi boy mau tolong. Oh lo tulak. Gabi jangan boy nak jadi baru songo ni madi hita nama. Boy. Hamaragi si jalo tu dua apa mar tu dua dohot. Jadi hopar tu buah-buahan yang baru tak. Dus do tahini alaki akau los tohonan annomma saunari ulos solong ma tu berutta edamu. Jadi los poda do detoda naik kuda. Danion matikina marhamuli akoi botoku borat namaho siatong anami mangiuton laikon nagawe kami ajit manang sonangi botoku persari peongi ikon bengedo imon hatami Tuhani tunaso jadi siram so sirami hamatea moro dengan parangemu idoha sangapon nina tua-tuani batari nama naboru ni raja ho mai ibotoku di bagas molumi mangolu abadi rohani ajar ni damangi naung juoloi firma to dimi digonggong Tuhani parsar di beomi ikon burju doho laiku na burju mangaju ajuo ibo toko burju doho pariludo borusi akurani damanggai tani jala serado honoku tuhoi bodoku ayamma Tuhani ditolong di rumah tanggami haholo milaikon jala burju maho tunang porusi matuami hatom hamu ito dilili andormu maranak nang barboru ditupai Tuhani anguna dua satu saur madua Ido da ito dah kabutsu do ito maksima itu ada ito dah do ito kira tapi ting kejujuran itu terbuka da ito dah untuk kemang pasama itu aku tulai dah molo dengan parangemu ido
Maworu ni raja ho Peok mai iwotoku di bagas morami Mangolu mabadi rohami Ajar ni damangi Naum jumoloi Firmato diwi Digol-gol Tuhani Tasari Iko sabar doho Laiku na burju Mangaju-ajuo Ibo toko Na burju doho Parilu doho Borusi aturani Damang dainagi Toku Pema Tuhani di bagasan rumah tanggami Haholo mila ekon Dala burju maho Tunampo rusi matuami Hatop hamu ito dilili adormu Marana nang marboru Ditupai Tuhani amuna dua Satu sahur matua Ditupai Tuhani amuna dua Satu sahur matua Bursuara itu Paima songon holong ni rohami Sasilingon tu na tua-tua mi Na tua-tua Tu si matu ngodena Bursuara denang dah Malah tu Manang pangiduat ta sayang dia mahamuna keluarga na berbahagia Zala keluarga situru mahamuna Di joloni masyarakat Terlumubi manang di joloni tuhatta Jadi songon ni dok ni hatani si tua-tua ma si dohonokku tu bolak main na tu basikoru di dolok ni prubatua sai tu banana ma tu baboru ma laikku do itoku dongamuna saur matua saha ini solo ma saha tu portean nunga upasata minon urosotto hamuna saha mamutu panggabian saha matu botima par musik gabi bang gabi bang mamang patah haton namo Gabi bang gabi goyang terus lama dulu sepuri saya suruh pawi mas Setia sampai mati Seperti Tuhan Yesus Setia sampai mati Apakah jawabanmu untuk kasih setianya Setia sampai mati Setia. Dari pertama kali Eda kami kasih tahu kalau dia mau nikah, itu hal yang kami tunggu selama ini. Ternyata Tuhan mengabulkan semua doa kami dan di hari ini kami bisa menyaksikan pernikahannya. Eda, baru kali ini aku manggil Eda. Karena selama ini dari 2011 aku nikah sampai detik ini, sampai tadi malam masih kau panggil aku kakak. Tapi aku gak pernah berharap kau ganti
panggilanmu itu jadi Eda. Karena aku udah nganggap kau sebagai adikku sendiri. Semoga di pernikahan Abang Bao sama Eda kami segera diberi momongan oleh Tuhan, diberi tambah-tambah rezekinya dan kebahagiaan sampai maut memisahkan. Di sini kami semua ada sedikit cenderamata buat Eda. Semoga berkenan dan bisa jadi kenangan untuk selalu mengingat momen ini. Semua yang diberikan Tuhan hari ini adalah rezeki yang luar biasa untuk keluarga besar kita. Semoga Tuhan memberkati selalu pernikahan Amang Bao dan Eda. Atau dak pula berkazang dek. Menaruh aku. Tubuni babata si nomor 2. Jala paribami sun rodo neparasian. Jadi mulai siapa babata si nomor 2 amanah na siap pudan na tinggal di huta. Itu ibotom 5 tubuni bapak. Alai dia madohonon itu. Mungkin ala situasi dan kondisi dan nama bain. Ale tung pesongan itu tung holanau pero siat tubuh ni babata nomor 2 ang do kiriman nak kay botong. Jadi tung songonope to aka kiriman sude unang bereng itu kumanang leku nilai ni uloson. Nikmati hamu ma guarmuna na 2 huri mangarimangan akan guarmuna 2 memang sangat bagak. Mudah 7 luanon Tuhan memberkati apa yang kalian inginkan. Amin. Musik. Las lirohanami margite ulo setorok rabu. Saya berita bakal lebih berita parurasa muda dia muda 2 akan pas dulu nata. Adong pas tabamu baima. Lima tutu diho pariban meslo doto sian dipar. Hei, bigay hamu hatao nangkay marme. Dangi. Ami las lirohanami di sala pesta munong. Kamu berasa bergembira dok, karena nggak terlalu semangat bisa diubahkan ke Zolmon. Jadi cara sonam mudi, meslo, doa jangan dipar.
Warna mulai macam berjodoh dong. Untung seluruh tumi kan cantik. Jadi ini masih baik-baik kamu. Akah tu anak pinadok na tututai. Bayi ma imot tamuna. Dalai ma bohal muna, bohal muna tu pengaratuan. Nang proses hok kamuna. Jadi betul matutu untung tumiur. Jadi balas marham tu soni haranan. Betul mah tok mau ditadar mudai nang. Arana marbur mau dah? Oh betul sekali. Bas. Saya 50 baik musik. Masih
doho sial lem apala ditikyo dinarohami ima dilas ni rohanami huwak kami do dison ulo sitorok rabbo ang giat matutu pinita ni ulaw muna apala ditikyon saya torok maribur ma si torok ni anak ma si torok ni boru ma pinopar muna tujuluan narion anak manang naboru pe siya kangani sarupa do di kita salunay pokokna saya tibu ma dilihot tuhat tamu tibu marabing doho maropao pa itu dohonon nami jadi apala ditikyon dohonon nami ma tuho ito dohoto hela saya tubuan lakla mahamuna tubuan sikoru di duluk na purbatua saya humato mahmu tubuan anak tubuan boru dongan muna mai saurmatua ditikyope hupasatami ulusonan non sahat sa ni sulma sahat matubotean sahat mahita mangulu sahat gabe sahat tuna horas jadi ditikyope dihamuna parmusik nami gabe amang gabe ngasih saya hata behita unang mergajang-gajangan non oke kami do ulo si gajang rapu si gajang barida maho hatok maho gabe mangolo sitot di mayhon do mangolo si badan dai tora hami maison amang udam akaba batuam inang udam do takko pumu bolo martutur hoduan dari batu hari baru jabutta iwote bana di habis sawa munon iterhutana minama lu bendenggo lebal garusi una kola di pesta tadau arong ke haduan ulo nasi bagian kita dahwau tak perjolo goreko gulamu ison bagi persamo sir manganggo aro perjolo manganggo tak per Jakarta manganggo perjolo aro manganggo perjolo aro mang mison hamil mang mison ase woto dah melate bye mawang asal siara Ate, ate na kukun, ande ga pa marhasan
ser masalah